Wel, ar y taw cwmystwyth wrth gwrs oedd lleoliad yr Eisteddfod. Y frodd gael mewn golwg oedd Merthyr oherwydd, wrth gwrs, dod o Ferthyr ydw i a ti sgwennu gerdd pan o'n i dal yn y dre. A mae'n rhywbeth sydd ar fy meddwl o hyd a gweud y gwir. Ble bynnag byddai'n mynd, byddai'n methu ffoi yn rhag Merthyr, mae rhan ohono fi, felly pryd bynnag byddai'n meddwl am fro, dyna yw fro bob tro mewn gwirionedd. Wel, mae'r gerdd yn trin rhyw fath o ymddeithrwch yn y bôn rhwng yr adroddwr a'r fro. A'r llinell olaf yw dychwelson yn ddieithryn i drychiolaeth o dre wahanol. A dyna yw y tyndod dwi'n credu. Os ydym ni'n sôn am fy mhrofiad i oedd yn gefndir i'r gerdd, o'n i teimlo fel dieithryn pan o'n i wedi dychwelyd i Ferthyr. Ar ôl eisiau gadael pan ni'n byw na, pan ni'n tyfu lan, teimlo'n aniddig gyda'r lle am lawer o'r symau. Ac yna, wrth fynd i ffwrdd, cael fy hunan yn meddwl fwy am y lle, heraethu am y lle, ac yna dychwelyd a ffind o mas yn sydyn. Oedd popeth yn wahanol, a yn y pen draw sa'n gwybod, dwi'n credu taw fi sydd wedi newid yn gymaint a Merthyr, a mae'n gwestiwn yn gofyn i fi hunan o hyd wrth gwrs, pwy sydd yn wahanol a y ddoi honni falle. Wel, gyda cherddi caeth yr enghraifft, mae yna rhythm gryf oherwydd mae'n cael ei drefnu yn ôl yr acen, felly yr acen yw y pwyslais. Ond gyda cherdd rydd wedyn, does ddim pwyslais ond y bai am y pwyslais roi ti'n i ddewis o blith unrhyw bwyslais. Felly i mi, mae'n anoddach i gael llinell o gerdd rydd sy'n canu, ond mae'n fater o rando, o synhwyro, ac i adael i'r iaith wneud be bynnag mae'n ei wneud. Dwi ddim fel sgwennu cywydd y beth bynnag, ond eto i gyd mae rhywun yn gwybod yn reddfol bod nhw wedi taro ar y llinell gywir.